اثنان تلفزيون الصحراء سميرة ممر 0@gmail.com. émotions ici sur scène. الناس اللي تلاقيت بهم هنا نفعوني وعاونوني ما عمرو ما ننساها ما ننساش الخير اللي دارت ليا نعيمه من شرقي. ما ننساش الخير ديال سميرة سيطاي حتى هي ميرسي انفينيمون. Il y a des gens, ils me regardent comme ça depuis tout à l'heure. كاين شي روكار يخوفوك tu vois. وما نقدرش نوري شكون لحقاش غادي يتفيكسا tu vois. Voilà, je peux vous regarder vous madame parce que j'ai réseau تما كان واحد الحق ربي même parce que toi c'est bien là-bas ça fait peur là-bas tu vois. Non, je disais que le Maroc m'a donné cette chance, je l'oublierai jamais, ça c'est sûr. Quand j'ai créé avec ma famille, mes amis, les artistes, le Marrakech du Rire, j'ai découvert, subhanallah, un trésor, les jeunes artistes marocains. Les jeunes artistes marocains. Je les ai découverts grâce au Marrakech du Rire. J'ai découvert Basso, Rafek, j'en passais des meilleurs. J'avais rencontré évidemment Abdelraouf, Hanan Fadili, Hassan El Fad, mais je n'avais pas découvert la scène émergente. Les jeunes qui arrivent. Et quand j'ai vu ça, je me suis dit qu'il fallait absolument monter et ouvrir et lancer un Jamel Comedy Club au Maroc, mais qui pour le présenter? Il fallait un fou. Alhamdoulilah, Allah les fous au Maroc. Alhamdoulilah. On a plus de fous que de phosphate. On a besoin de phosphate. En tout cas, mais il fallait un fou plus fou que moi, tu vois. Il me fallait de l'énergie. Il fallait de la drôlerie, du talent, mais il fallait de la générosité. Et il n'y en avait qu'un seul pour incarner ça. Ladies and gentlemen, Allah yakhlikum, un maximum de bruit pour la relève. Celui qui présentera le Jamel Comedy Club au Maroc, please, Echo! Echo! Merci mon frère. Merci. Dans mes bras, Allah yakhlik. Merci. Là. عرفتي شنو درتي دابا؟ ما عرفتي شنو درتي؟ جبتي نتفرجوا في جامع كوميدي كلوب بلا فيزا. ما بقاوش نمشيو نشدو الفيزا. Alors, mesdames et messieurs, vous êtes là? Non, attends, regarde. Non, mais attends, Roya. T'es content? شوف ماشي j'arrive pas sortir les sentiments. T'arrives pas à sortir les sentiments? C'est ce que je vois que c'est le même concept, le même là. C'est le même concept. C'est le même concept. Subhanallah, le
وجا اللي بدلي ولا غير وجا اللي بدلين وحنا وواحد كاين تماك وجا خيزو ما ديهاش فيه انت لعب غير من هاد الجهه هادي داكور كاين شي ناس دايرين مليح واخرين الله يسامح بونجور vous êtes d'où monsieur du Congo Brazzaville t'as dit Congo toi vous êtes venu exprès pour l'émission du Congo écoute dis oui à pied dis oui à pied oh là là c'est le Comedy Club dans la réplique exacte de celui qui est à Paris. Dans le moindre détail. Merci infiniment à Deuxième de nous permettre de faire cette émission. C'est vrai, c'est le détail, dans le moindre détail. Alors, est-ce que tu es prêt pour présenter l'émission? Alors, déjà, sur la pointe des pieds, sur la pointe. Hop, l'esquive. Voilà. Il a qu'à nous gérer résolu, il a un tu esquives. Voilà, mais un événement, très bien. Prêt? Et puis il y a un rituel au non, pas moi. Toujours là-bas. Il y a un rituel là, le Comedy Club. Oui. Quand tu arrives, pour bien chauffer, tu arrives, tu dis Are you ready? Là, c'est ça, c'est international. T'arrives, tu vois, tu commences comme ça tout le temps. Are you ready? Oh my God, everybody ready? Vas-y, are you ready? Vas-y. Ok. Mario ولدي! Attends, excuse-moi. اسمع. Mario ولدي? وهادشي اللي قلت يا خويا. لا ماشي jamais dit Mario ولدي. J'ai dit. عاود. You speak English? ايه علاش؟ ضروري. واش ضروري؟ واش يجيو النصارى هنا؟ لا mais c'est pour chauffer la salle. Are you ready? It is everybody, tout le monde est chauffé, tu vois. قول لي جو فو شوفي لا سال ماشي ار يو ريدي. Je veux chauffer la salle. هو الكلمات تيزول بتير في 35 والله الا تنوض العافيه هنا. L'ambiance, pour mettre l'ambiance, comme ça les gens ils sont dans l'ambiance, tu vois. دابا هذاك الامبيونس ديال ار يو ريدي هذاك ديال الامريكان ياك تنشدو تنصرفوه حنا هكا Je savais. J'ai bien fait. J'ai fait le bon choix. Avec Echo, c'est toi le fou que je cherchais. Je compte sur toi. والله الا حمق انت غتعول على فو. Oui. Il n'y a qu'un fou pour عول على un fou. الله يحفظك. C'est tout. والله عول عليك شوف. On passe au sérieux. Quand on passe au sérieux au Maroc, il faut qu'on fait le contrat بلا نتكاتبوا. كيفاش؟ نتكذبوا؟ نتكاتبوا. انا نكذب عليك انت تكذب عليا. نتكذبوا ما تشحمش. ما تشحم. الناس ما نكذبوا على الناس ولا نتكاتبوا. Toi tu écris انا je te on va te écrire واحد لا contrat بانك toi tu veux me donner ça et ça c'est pour moi dis maintenant. Écrit. Voilà un contrat. مسح ليا لحقاش ما باقيش تلعب في التراب صاحبي لا تتمرمغ في الارض لا تجيب هذا الشيء شكون اللي خصك واش راك دير وقلت لي مسح ليا مسح ليك اكسكوز-moi je suis désolé سميتها بالعربيه سمح ليا انت راه فاز قال لك الكلافي عندك العربيه تاع سمح ليا اسمح ليا سي excusez-moi voilà excusez-moi pardonne والله je suis désolé parce que bon, en tout cas un contrat il faut du fiscaliste allez témoignage ouais mais il me faut un avocat il me faut toutes sortes de choses خلا انا عمل معلم دخليه son avocat qu'est-ce qu'il y a العدل il y a un عدل وي راه داك الشيء راه مقنن هذاك الشيء صافي هو سلم على ما فيش الدب tu me fais confiance ouais je te fais confiance moi aussi je te fais confiance avec plaisir mais on fait confiance à la feuille on fait confiance à la feuille هذا الملة اش هذاك الشيء الافوكا راه ما بغيتش الافوكا المارشي بلا
مزعزع. انت اللي مزعزع. واش بنا طبله؟ انت متعلم هذا. مرحبا سيدي طبله. اشنو هو الطبله؟ هذه هي الطبله. جي دابا تنصور ندخلو بعدا شي بركه ونديرو الطبله. شكرا مسيو شكرا. اسمع لي دابا عطيني عقلك وتب جمال. وي. Tu vas répéter après moi. Dis أشهد. صباعك. هادو صباعك هادو بعدا. اسمح لي. واش صحابك؟ Dis je le jure. Tu vas signer. Oui. Dis je signe. Je signe. Oui, je signe cette contrat, c'est أشهد. Je suis signé. Ça veut dire toi que tu es là. فهمت. أشهد. Voilà. أشهد. أشهد. Plus fort باش يسمعنا الآن. أشهد. أنني أنا. من أنا. سلم عليك بوجدو. اسلم عليه حتى هو نبغيه بزاف. السيد جمال دبوس. لا دبوس. C'est un contrat marrakechais, il faut qu'on reste comme ça. C'est pas debousse, c'est debousse. Parce que l'avocat chez nous et le juge va dire debousse, mais c'est debousse. Debousse, c'est autre chose. C'est quelqu'un qui mange trop et qui fait rien, c'est debousse. Mais toi, c'est debousse. Voilà. C'est pas debousse, debousse. Tu poses, tu proposes. Écoute, السيد جمال الدبوس. القاطن. شكون القاطن؟ شكون القاطن؟ القاطن انت. انا القاطن انا ولا ما انا القاطن ما تفهمش انا القاطن انت القاطن صحابك وجه القط سي صا صحابك ما نهضرش العربيه ما فهمش القط لوشا قتيتونا سي ما تضحكش الله يرحم باك تا قال شكون ميوك توا قاتين نو عرفتي شنو هي القاطن باش نشرح لك؟ لا تمشي تغلط في الكونترا. القاطن هو لو ريزيدون الساكن. انت تكون الساكن الساكن سي مولات المرجة عايشة مولات الحرشة عايشة مولات صيحة عايشة مولات زوين يا الضربة ديالها. Je le refais. Oui, je peux le faire. مولات الصيحة عايشة مولات الحريش عايشة مولات allez on commence. الله يخليك je peux le faire moi aussi une fois. مولات العزل عايشة ولا عايشة مولات الحريش لك. الله صافي bien. الله يخليك الله يرحم باش سوبر سا. يا خاي خدي تجي لعندي للدار الله يرحم باك باش نعاودوها. داكور. جمال دبوز القاطن بعمالة إقليم فرنسا الحوز باريس درهم صندوق البريد 570 53 الحوز شمال افريقيا. صيب سيني سيني انت دوزيام كلها. هاي ما ديالناش هنا. اسمح لي ça c'est un moment important. Tu peux continuer vers là-bas. Voilà خاي à ton tour. احنا في المغرب كل شيء عندنا مزيان، ما تنسينيوش بالستيلو. الا سينيتي بالستيلو تتكون لاباس عليك. انا باقي ما عندي والو. عندنا التنبر ب 20 درهم انا اللي غنخلصو. تفرج ليا دابا حنا كيدير داكشي. انا بصمت. Merci beaucoup infiniment. تبارك الله عليك. الله يعطيك الصحة. ميرسي. Je suis fier et honoré de donner les clés du Jamel Comedy Club Maroc à Eko, mesdames, messieurs et ses amis. Inch'Allah, que la route soit longue et belle. Pour toi et pour tous les artistes marocains futurs, Inch'Allah. أنا هنا ماشي باش نبين راسي، أنا هنا باش يبانوا معايا ناس آخرين، ماشي تنقول هادشي باش نكون واعر، تنقول هادشي لأن خص ناس آخرين كيما بنت أنا، حتى أنا ما كانش عندي فرصة وتعطتني فرصة، واليوم تنشكر هذا الراجل هذا اللي جانا من فرنسا.
ومغربي وتنعتزوا به كمغربي، وجاب لنا هذا الكونسيبت للمغرب، ما جابوش شي بلاصه اخرى، جابوه عندنا المغرب. كومني فيغ دو فوت. بارك الله عليك، ميرسي بوكو. بارك الله فيك. ونتمنوا نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وغادي نكونوا عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. امين. ميرسي بوكو. Des applaudissements pour Jamel. Merci infiniment. Je suis fier et honoré de donner les clés du Jamel Comedy Club Maroc à Echo, mesdames, messieurs et ses amis. Inch'Allah, que la route soit longue et belle. Pour toi et pour tous les artistes marocains futurs, Inch'Allah. انا ماشي باش نبين راسي، انا ماشي بانوا معايا ناس اخرين، ماشي تنقول هادشي باش نكون واعر، كنقول هادشي لان خص ناس اخرين كما بنت انا. حتى انا ما كانش عندي فرصه وعطاتني فرصه، واليوم نشكر هذا الراجل هذا اللي جانا من فرنسا ومغربي وتنعتزوا به كمغربي، وجاب لنا هذا الكونسيبت للمغرب، ما جابوش شي بلاصه اخرى، جابوه عندنا المغرب. كومني فيغ. بارك الله عليك، ميرسي بوكو. بارك الله فيك. ونتمنوا نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وغادي نكونوا عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. امين. ميرسي بوكو. Des applaudissements pour Jamel. Merci infiniment. ونسيقوا خدمة سمعنا ونسيقوا. Qu'est-ce que tu as dit? Des applaudissements pour Jamel. Merci. بارك الله عليك. Merci. جمال هادشي غالي بزاف. الله يخليك، واحد السؤال ما سولتولكش من سنة الكونترا. شكون اللي بيخلص هذا الطو؟ اللي يسيق يخلص. سي ليميسيون بغيتكم تكونوا معايا رجال، ما سوقيش البنات والرجال يكون رجال. خصك تكوني راجل، الله يرحم باك. هي اليوم كوني راجل من فعايلك صافي، وانت بقى راجل. غادي نبداو دابا مع لو نوفو تالون، حيت راه مفروح مقبسطي، بغيتكم تصفقوا عليه تيسخف، حيت تيبغي المغرب وتيبغي هاد البلاد، وجانا من ليكسمبور حتى لهنا. سيف الدين شنو سميتك؟ إسراء. في أي لحظة نقدر نتزوج بك. أنا على سبة أصلا أنا جاي غير نتزوج ونمشي بحالي. لوكسمبور ما عندهمش حتى العدول، كتبغي تتزوج كيدخلوك الكنيسة، كيجي البابا كيقول لك بوس الواوا، كيرشوا عليك الروز والورد ويقول لك سير تولد. حنا عندنا رواج جواج هنايا، واخا كاين الكذوب، كتلقى دري صغير عنده 15 عام كيواعد بنت بالجواج، اصلا بابا كيواعد امو، كيكبر شويه كيقول لك انا غنجيب المان عندهم الحديد وطوا اوفرو، وعندهم طوا اوفرو ولا راه ضاربه كيلومتراج. والدوزيام صحاب خا تجيبها دوبل في، كاين شحال من
المنتوج الوطني، الحداقه، الظرافات، التباتان، نقير، توت اوبسيون. هي حاجه وحده كتكونسومي. لا انا جامي نديها قوريه، انا قوريه جامي نديها قوريه، غنديها مغربيه بنت بلادي. تكون مع قوريه جالس انت وباك وعمك تيبقاو يدوروا عليك، تبقى تدور عليك بالشورت. وانا عمي اخر واحد شافو بالشورت هو الحضريوي. ذاك النهار قالت لي قول لي واش باباك ندير له لابيز ولا نبوس له يدو؟ قلت لها با يسمع موح يفرح فين ما جات. هو اصلا اشهار ديال الدونتيفريس كيزعزعو. انت الماكله اللي حطيتي خاصك تشرحوا لها. الرفيسه شرحها لها، حطيت الرفيسه قالت لي سي كواسا. الرفيسه انا ما عارفهاش بالعربيه، خاص يكون باك فيكتور هيغو باش تشرحها. نبيل عياشي وما يعرفش يقول لنا رفيسه بالعربيه. فرونسي شنو غتقول لها على الحلبه والمساخن اللي شوفمو؟ وان بليس عندهم كل شيء عادي. تقدر تكون هي امها وتقول لك هذه ماما وهذا راجل ماما وهذا بابا وهذا ليكس ماما وهذا خو ليكس ديال ماما. انا سيد مجوج اختي وداروا العرس والحفله وطاح القيطون والمناضه وتكسرات الشيخه ونادى الروينه. ملي كنقدموا لشي واحد كنقول لهم هذا النسيب، كنخليها معلقه ما عارفين واخد اختي ولا واخد اختي. عندهم تسونامي صغيور ولاو كيموتوا منه بالخوف. حنا التسونامي كنخلصوا 300 درهم وندخلوا نشوفوا تسونامي كبير وفوق القاعده وكنغرموا وما كاين غير والغزاله فين كاينه، والغزاله فين كاينه. تبارك الله على مالي 300 درهم دايرين. البنات كتعصبوني الدريات، ولكن ماشي نتوما، واحد القله قليله فريمون ديال البنات هذوك اللي كيكتبوا في فيسبوك سأتغير وتندمون. انت هي الجو كتصيفط لك تصويره كتقول لك انا حسن في الواقع، فعلا كتمشي للواقع كتشوفي حسن. كتقول لك انا صوتي زوين، انا صوتي خايف في التليفون، زعما ملي غتلاقى معاه غتغني لك الغرناطي. مشكله البنات مشكله. كتحط صوره كتقول لك عامره بالورد والفلترات، كتقول لك كومون تي مي تروف. انت فو دو بيرد، انت ما خاصكش التصويره، خاصك تمثالي يكتبوا بقايا كوسوفو. ولكن اللي كيعجبني هو في المغربي، في الافلام المغربيه كما كيعجبوني المغربيات كيعجبوني الافلام المغربيه. حيد عليه من ميريكان ولا ميسار ولا داك الشيء ديال كيصيفطوا 100 بوليسي باش يشد شفار يقول له سلم نفسك انت محاصر. ميريكان كيصيفطوا واحد 100 شفار كيسلخهم يقول له جو تو نايت هير بليز سلم نفسك انت محاصر. المغاربه لا، شفار بوليسي بجوج فيهم الخلعه. كيكتب لهم التكست، الشفار كيقول التكست ديال البوليسي، كيجبد الموس كيقول له حبس حتى واحد ما يتحرك، راه حتى واحد ما يتحرك. البوليسي كيقول له حمادي حط الموس ولدي، حط الموس راه فيه الشيطان، بعدو منيش من شيطان، الشيطان هو بنادم، انتوما سبابي عيشتوني في الدود. حمادي الله يهديك، احمدي الله يهديك، حمادي احمدي الله يهديك، تفكر غير امك مسكينه احمدي كيتفكر امو كيحط الموس كيتفكر امو كيضربوه ب20 عام كتولي هي غتفكرو. ميرسي. عطاني جمال هذا الشيء. والله يجازيكم بخير، انتم واقفين معنا وتتعاونوا معنا وجيتوا وضربتوا الطريق، الله يجازيكم بخير. بغيت نسولك
اش كاين شي فلوس بهذا الشيء؟ شوف اخي وانا نكون معك صريح، دابا هادشي ديال الضحك حبسته. دابا غندوزو لواحد على حسب الادارات فرنسا ولكن مغربي غادي تصفقوا عليه بزاف. اتو ايكو وي راني هنا. خرجت من هنا وجيت لهنا لحقاش وجا خيزو تما كي نهرب منه احسن كوا. اسمح لي ايكو، هاد السيد اللي راه غادي يجي يلعب هنا دروك il a été un des premiers membres du Comedy Club. جبته معايا في الفاليزا. C'est un comédien exceptionnel. بدا معنا je l'ai ramené avec nous en exclusivité ici au Maroc. Il s'appelle Djal, c'est un Marocain, il est exceptionnel. De Bosniaqa. De Bosniaqa, exactement. Ok, de Bosniaqa. Attends. Jamal. Oui. فاز عليك وعندنا المدرسة كي جو من ذاك الشيء رفيع والله العظيم. C'est vrai. سورتو هذا نوض الله يخليك. شوف هذا خاي سي ان سيرفور دي شانزليزيه. جبته معايا. S'il vous plaît, faites un maximum de bruit pour ce spectateur. Parce que depuis tout à l'heure, il y a... Alors, je veux le lancer en français. En français, أنا نقول لك واش تقول. Ladies and gentlemen, سادتي وسادتون. Non, زيد. سادتي وسادتون. سادتي وسادتون. سادتي وسادتون. Voilà, en exclusivité mondiale. ماشي في العربية. لا انت انا نقولها لك بالفرنسية انت تترجم بالعربية. زيد يلا عاود من الأول. Ladies and gentlemen, سادتي وسادتي. faites un maximum de bruit. Faites un maximum de bruit. Pour l'artiste qui va suivre. Pour l'artiste qui va suivre. Écoutez, je vais faire un sketch بالعربية. هتضحكوا عليا. C'est pas de problème. Ça va les immigrés? Il y a que des Marocains ce soir? Marhaba. Il y a des Français? Ça va les immigrés? Que des Marocains exceptionnels. Ah, pas marocaine, on s'en fout. Tunisienne? T'as beaucoup de problèmes alors, ça veut dire. Hein? On va essayer de t'aider, Inch'Allah. Donc ça veut dire parmi vous, il y a un SS. J'ai jamais vu autant de SS de toute ma vie dans un pays que le Maroc. J'ai l'impression qu'il y a un SS pour un Marocain. Je pense que même le premier habitant au Maroc, ça doit être un SS. C'est incroyable, je vous jure, le SS, il sait plus de choses que toi, que sur ta famille. Il est au courant avant toi. واحد مرة SS شوف عمي قال لي بارك الله عليك مرتك حاملة. كي عرفتي؟ أنا نقول لك ودري. Vous êtes de Casa? Il y a des gens de Rabat? Bonjour Rabat. Ça va? Moi je viens de Rabat. C'est calme là-bas. Les gens ils marchent normal. Hey, pardon, pardon, oui. À Casa, j'ai l'impression que les gens ils marchent, ils sont énervés, ils vont se battre. J'ai une théorie. Il y a tellement de bagarres, tellement d'embrouilles. Je pense que Michael Jackson s'est inspiré des Kazaouis. Tu vois, dans ses chorégraphies. Tu sais, il fait marcher à Casa, incognito. Il a vu une bagarre. مالك هيد فكوني ما تقلقنيش والله تنضربوا هيد. Mais ça à Casa c'est dingue. Les taxis, ils sont tout seuls dans leur tête. يا تاكسي جي دي اسمح لي اخويا خاوي قال لي وصلني دبر غلف. لا بلاش تمشي على رجليك.
tout ça, c'est fou, hein, Casa, je vous jure. J'adore Casa, cette ville. Vraiment, ça bouge dans tous les sens. Et en ce moment, on me dit, fais attention, il y a des agressions. Tu peux te faire agresser. Mon portable, je le sors plus. كتسمع الشا كيصون زي تنخرج تدخل دار النايت عليه صافي احيد طالع حمولتي قطع. En tout cas, il y a une chose qui est extraordinaire. Il y a une chose qui est extraordinaire, je me moque, mais ce que j'aime au Maroc, c'est que tu peux discuter, tu peux dialoguer avec tout le monde, même avec les flics. C'est extraordinaire. Même avec les flics, tu peux dialoguer. Anaya. Sérieux, Anna, j'aime en France, je me suis fait arrêter. L'agent me dit bonjour. Monsieur, contrôle, s'il vous plaît, vos papiers, merci. Alors vous avez franchi une ligne blanche, ça fera 4 points en moins, plus une amende de 468 €. Monsieur, je vous dis bonne journée. Je dis monsieur l'agent, s'il vous plaît, monsieur l'agent, on peut discuter, monsieur l'agent, s'il vous plaît, monsieur l'agent. Au Maroc, tu peux dialoguer avec le flic. Je vous prends un exemple qui nous est tous arrivé. Tu roules en voiture, en pleine nuit, t'as pas mis tes feux, mais tu n'as pas de papier. Là, il t'arrête, et là, il te dit cette phrase extraordinaire que t'entends dans aucun autre pays au monde. Il te fait « Ashkhandirou » et bah. En tout cas, je suis ravi. Et je vous disais, l'autre fois, j'ai mangé un plat avec un ami et il me demandait de lui expliquer la pastilla, bastella. Bastella, faut que tu imagines, c'est une pièce montée à l'envers, mais tout renfermé. C'est un concept marocain. Qui l'a inventé ce plat aussi technique? Même les plus grands ingénieurs, ils peuvent pas inventer le bastella. Toutes ces couches, l'une après l'autre. Moi, je pense, j'ai une théorie. Je pense qu'il y avait 2 mères dans une cuisine. Elles galéraient. Elle fumait un joint. J'ai une idée. Si j'ai bien. ورقة جيبي ورقة. ديها في الدجاج. ويلي سكتي. ديها في الدجاج. زيدي فيها الترميلة. ويلي الترميلة سكتي كمي معاك. هذا في الكاو. غنسدو نديرو في السكر. ويلي كمي معايا وشوفي. Merci. En tout cas, vous ne pouvez pas savoir le plaisir, l'honneur d'être ici au Maroc. Et j'ai pris une compagnie, et en ce moment en France, la mode, c'est les compagnies low cost, c'est les compagnies à bas coût, très bas coût. Et je me suis dit, mais pourquoi nous les Marocains, on n'invente pas une compagnie à bas coût, mais marocaine, 100% marocaine. T'imagines, toi, une compagnie marocaine, hein, ça s'appellerait Inch'Allah Airways. En bas de l'avion, il y aura un type, ça, Darbeda, aéroport Mohamed Khamis, حاجة Darbeda, يلا طلعي. ها؟ شنو؟ مدريد؟ يلا اطلع نحطك في الطريق، ماشي مشكل، يلا. T'auras le commandant de bord, il verra un avion Royal Air Maroc, il prendra un petit caillou comme ça, il jetterait sur la vitre. Regarde, نسولك. طريق كذا منين؟ نيشان غادي كذا، يلا نتبعك أخويا نتبعك. Toi, t'es dans l'avion extraordinaire, t'es assis, t'attends le décollage, il se passe rien du tout. Tu veux voir le commandant disait, regarde, اش كتسنى ديماري تتسناو كنتسنى لا كونفيرماسيون لا تور دو كونترول. اي عيط عليهم صافي بيبيت عليهم هما اللي خصهم يعيطوا دابا. L'avion il décolle et d'un coup il met un coup de frein. Tu dis, tiens مالك تسكت الحمار جندار. السلام عليكم. وراك ديال الطيارة سيدي. قول يا سي إبراهيم فين غادي بحال ما هكا؟ باغي جون شارل دو غول. سي إبراهيم شتك كتجري؟ وديماراج ديكولاج ماشي هذيك بلاكا ديال السين. وقول لي اش غنديرو دابا؟ Merci. Faites du bruit pour Diol. Qui سميتو الدي جي دار الشابو والكاسكيطه؟ ريد سوبا. ريد en anglais, hein? Red Sopa. Ça veut dire Red Sopa? La soupe rouge, oui, voilà, c'est ça. Un chapeau plus une casquette. Je t'avais dit qu'il y avait que des fous, Maroc. Tu peux me présenter ces gens? Samira Balawi. Non, Elbeloui, c'est comme Samira Elmeloui. Non, c'est pas Elmeloui,
oui. Non, pas de mon habit. El Beloui. Ah oui, celui-là. Ouais. 1, 2, 3e. Oui. Arrondissement. Ouais. 3e arrondissement. D'accord. هذا خطير فرنسا. Tu sais ce qu'il fait ça? En français, je sais qu'il s'appelle nutritionniste. Hein? Nutritionniste. Nutritionniste? C'est quoi ça? Un nutritionniste? هذا بلاتي. جمال. nutritionniste. الله ينور لك فيها. Franchement. هذا هو اللي تكون عندك شي مرة غليظة بزاف وتجي عنده تجيبها معك تيشوفها وتيجي الشرط تجي نقصها لك. Nutritionniste. فوالا اللي تيدير الريجيم. D'accord. الحبيب لامور ياك الحبيبه ياك الكوفيدة ياك المشيشة. Ça c'est les mots de passe. Ah ouais, c'est le mot de passe. Parfois moi le chat, parfois lui le gâteau et parfois... Mais وجهو elle me dit quelque chose. ما نعرف فين شفتو. الراديو في الراديو. ديال الصدر. الحبيب اللي تيكون مع حسن الفت في السلسلة ديال والله العظيم جو الصافي. انت اللي تلعب البهلول. L'imbécile, c'est ça? Eh, tu sais, je vous jure, ça y est, vous savez quoi? Il n'y a rien de plus difficile au monde que de jouer le personnage qui joue. Wallah al-azim. Le quatrième personnage, c'est le top chez vous, alors c'est ton ami, ton frère. Bien sûr. Boudère, mesdames, messieurs, Boudère, c'est un artiste que je connais depuis toujours. Depuis des années, on est de la même famille presque. Exactement. Et aujourd'hui, il fait un carton avec une pièce de théâtre qui s'appelle La Grande Évasion. Vous en entendrez parler. On va la jouer au Marrakech du Rire. Inch'Allah, grâce à Jamel, et on va la jouer, on va faire une tournée aussi au Maroc. Et on est très content de la jouer ici. Merci beaucoup. faire halal. Allez. Bienvenue. Salam alaikum. Khouya, allez poutre, c'est à la belle. Merci. سبحان الله العظيم اللي تيكون قاري بزاف تيضرب هاد القميجات فيهم الطارق. قاري حلفي. وي والله. تتحلفي وما مصليه حتى العصر. غندوزو لواحد البنت عايشه في فرنسا. الحمد لله مغربيه تعتز بمغربينا. وجات بغات الديوانه صحه وغادي دير سكتش بالدارجه غادي تصفقوا مزيان الله يخليكم مزيان بنت عواطف. سمعتوا بيونسي صحابكم معنا. انا مغربي ديال بصح. تنشطح شعبي ولكن ما عنديش كباري. انا كنحلم نشطح بحال الشيخات شطحه ديال العود. ما كنعرفش نشطح وما كنعرفش نهضر. واش شفتوا الدريجه ديالي خاصها الصوت يتراش ياك سورتو مع الحا والخا كنسعي نقطه عائلتي كامله كتقولي الله يمسحك ولكن
تتزغريطة كامطير نتزغرت اجي ونتزغرت يلا معايا بسلام على الصلاة إلا جا سيدنا محمد الله معاك علاش زغريتها لقاش ما فيهاش النقطة انا فرنسا كنت مش